Mamela ungabi nawari. Ungabi nawari uba iBhayibhile azange wayifunda cover to cover. Ungabi nawari into yoba uqala nokumva i-G_W ayinamsebenzi, akho mntu late. Akho mntu late. Sonke ke ngoku sinyusa iikawusi kuba ke besike saziyeka zawokowoko. Sonke ngoku siqinisa izihlangu sinyuse iikawusi ngoku. So sizawuvele sihambe ngesamari just in case zange wayifunda incwadi kaDanyeli, apho sifihlelwe khona ikhalenda yezinto ezizawenzeka apha emhlabeni nee-kingdoms ezizawufika zibuse zidlule, kufike enye ibuse idlule, kufike enye ilawule idlule. Sizifihlelwe phaa kwincwadi kaDanyeli. So mhlawumbi zange wayiva ifundiswa ndawo incwadi kaDanyeli. Sizakhabe siyicula, masibe siyicula ke sizawukhabe sicula uDanyeli 1 noDanyeli 2 noDanyeli 3 and then ndikunike isamari eza kuvezela ifoto kaDanyeli 2, Daniel 7 noDanyeli 8 so that ukhawuleze usiconnect istory. Kulate ngoku guys for uba sizawuyiqala iBhayibhile cover to cover or simfunde i-G_W zonke iincwadi. Funeka sikumagqabantshintshi ngoku sithatha apha naphaya, sidibanisa istory. Ngakumbi uba wena uye waba ngumntu obeyilandelela iMatrix, ufuna uyazi uba ngubani, you were following the money, ufuna ukwazi uba ngubani. Now that you know that, yazi ke into yokokubana le system ayenza apha wenze eyikope phi. Uyikopa apha ke siyifihlelwa apha eBhayibhileni. Nanku ku-original Matrix angafuni simazi. Masenze uDanyeli 1. If it be so, our God who is able to deliver us from the burning fiery furnace, and He will deliver us out of thine hand, O King. But if not be it known unto thee, O King, that we will not serve thy God, nor worship golden image which thou hast set up. Then his men were bound in their courts. We're cast into the midst of the furnace. The flame of the fire slew those men that took them out. The king was astonished and rose up and said, Did not we cast 3 men bound into the fire? Lo, I see foam and Walking in the midst of the fire, and they and no hurt and the fall of the fall is like the Son of God, good God. Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who has is able saved and delivered His that servant that trusted in Him, and have changed the king's word, and he'll therefore is that they must not say, no worship any God, no, except their own good God, good God. there is no There other is no God other that can can deliver us except their own good God, good God. There is no other There is God no other that can deliver us except their own good God, good God. Lo, I see from and Walking in the midst of the fire, and they have no hurt and the fall of the fall is like
except their own good God, good God. There is no other God can deliver us us except their own good God, good God. There is no other God can deliver us